老公，我怀孕了。真的假的？真的啊。真的假的啦？我怀孕了啊。真的假的啦？真的啊。真的？真的啊。真的假的啊？尤其是那个垃圾车的音乐哦，好有艺术的气息啊！我好喜欢在台湾丢垃圾啊！啊？真的吗？太好了！来，那以后我家垃圾就麻烦你了哦。租28000还含车位而已。真假的？对，而且我跟你讲，你那房他要卖。对啊，我合约打1年，真假的啊？我又说出不该说的。Hello everyone， 你们好，我是 Tissy 陈老师。In today's video, you are going to learn a few very common phrases that Mandarin speakers use when they are surprised by something. There are 4 expressions. 真的吗？真的。真的假的 and 真假。We will take a look at the dialogue in which these expressions are used. We will review the dialogue by using the few questions. You are welcome to share your answers in the comment section below. You can also download the lesson material for free. It includes example sentences for each keyword, list for keywords and phrases, dialogue script, and a free listening exercise. I will share the link in the description section below. Now, let's take a look at today's keywords. 真的吗？真的。真的假的？真假。真的吗 often appears in textbooks. The others are very common in daily life. 没问题啊，小菜一碟。真的假的？当然是真的了。我有生意介绍给你。真的。男朋友。男友。We also use the word 男友 for boyfriend, and the same for 女朋友、女友。生日派对。生日趴。办生日派对。办生日趴。生日趴 is more like a slang because 趴 sounds like party. 请。请朋友喝咖啡。请家人吃饭。请他们看电影。有空。有时间。太巧了。I talk about this phrase in my first mini lesson. If you haven't watched it, be sure to check it out later. 我男友下个周末生日，他计划下星期六办一个生日派对，请朋友到家里玩。你下星期六有时间吗？真的，太巧了，下个周末也是我男友的生日，他计划下个星期天办一个生日趴，请朋友吃饭。你下个星期天有空吗？真假？你男友今年多大？他32岁。你男友呢？他也32岁。太巧了。真的假的？你男友的生日是几号？24号。真的吗？我男友的生日也是24号。你男友最喜欢的动物是狗吗？你怎么知道？因为我男友也喜欢狗。真的假的？你男友最喜欢的
电影是不是那个是 Pulp Fiction 吗？对，那个电影真好看。肉桂卷，芒果。天啊，真的吗？太巧了！我男友最喜欢的点心也是肉桂卷，他最喜欢的水果也是芒果。那我要看你男友的照片，我也要看你男友的照片。天啊！天啊！他们是双胞胎。Tizzy 的男朋友什么时候办生日派对 ？Tina 的男朋友呢？你喜欢生日派对吗？Tizzy 的男朋友下个周末有什么计划？Tina 的男朋友呢？你下个周末有什么计划？Tizzy 和 Tina 的男友的生日是几月几号？他们今年多大？他们的男友最喜欢的动物是什么？最喜欢的电影是什么？最喜欢的水果是什么？ So, that's all for today's lesson. If you like it and find it helpful, please give me a thumbs up. Have you heard people using these expressions to show they are surprised by something? Which expression have you heard the most? Is it 1. 真的吗 2. 真的 3. 真的假的 or 4. 真假 Let me know in the comment section below. See you next time. 再见。